khuapi ahcun zan a cem zikte khua a vang zik zo ti a si ding. Zan a cem zikte khua a vang zik zo. Cumi cu a si ruangah Pathian fale pawl hrangah ziangha thupi bik ke? Tikcu caan kan nei nawn lo. Ṭongkam dang kan rel a si len, rei leilung tlun a dam nawn lo tla a si men thei. Kan Bawipa in rong hruai cing tla a si men thei. Cu caan zim ih kan um thlang ruangah hin Pathian lungawi zawngin ziangtin kan nung ding? Pathian in atu fang ah hin a fale hi ziangti vekin nung dingah in duh timi kha tuizan caan ah kan zoh peh ding a si. Asile kan ṭhumawknak ding Pathian ṭongkam, mizan ih kan Baibal caan ṭhumawknak a peh kha tuizan ah kan ṭhumawknak ding a si ding ih ka run siar ding. Rom bung 13, cang 11 ihsin 14, mizan ih ta kha ka run siar tel ding. Khrih caan nai thu. Cuticun caan hi thei in tu hi itthat thawhharh caan a cu tuk zo. Ziangahtile tucun kan zumtirh lai hnakin kan rundamnak cu a nai zo a si. Zan a cem zikte thlang khua a vang zik zo. Cuih ruangah thim hnaṭuan pawl cu bansan in eng thuam in thuam aw uh si. Cang 13nak ah buai ruri le zuri in um loin, hurkhuang le nupa sualnak ah thlahdah aw ih um loin, sual aw le iksik aw ih um loin, sun ih um vekin mawi zetin um uh. Khate kha ka uar tuk. Sun ih um vekin mawi zetin um uh. Bawi Jesuh Khrih in thuam aw sawn uhla, tisa cak hiar riamter dingin zianghman ruat hlah uh. Tisa cak hiarnak riamter dingin zianghman ruat hlah uh. Cang 12nak ah zan a cem zikte thlang khua a vang zik zo. Hi tuzan hi si. Kan khawl lam cian kuan lo ruangah khan i kan thok lo li thei lo ih zan dang ah cun 9 kha kan thok ih tu hi 9 le a khuai kan luan zo ih mipi lam ihsi khal in thinsau tein Pathian thu thei ngah dingin rak ngai ṭenṭo dingah ka lo sawm hai ih culin tuzan ih kan thu hi khat lamah Satan von puh mei sila Satan khal ih a duh lo zetmi si. Ih thil dangdang ṭhansauhnak ti vek, hlawhtlinnak ti vek, lennak thuthuk ti vek, innsungsang ti vek pawl hi cu cutluk lawmmam in Satan hin a hua lem lo. Asinain caan cemnak, tikcu caan le a si lo len amah ih mualphonak thu sim ding hi cu a duh lo thei nasa. Ih kan technical, kan khawl lamah buainak kan tong nain a tikcu khel tein Pathian in rem in ruatsak ih tu kan peh thei sal. Curuangah rang thei tawkin, cak thei tawkin ron sim cu ka zuam ding ih thinsau tein in rak ngaisak ding khal kha ka lo sawm hai si. Asilen mithianghlim lawr Pathian in a fale pawl hi leilung tlun ihsin amai hnen ih um ding ih in rong hruai, in rong kawhnak ding caan tu hi caan ṭhen paruknak a zimte ah kan um zo. Ṭongkam dang in kan rel asile pai caan a liam zo. Fapa hmang ih Pathian phuansuah awknak khal a liam zo. Atu hi caan zim Thlarau Thianghlim caan ah kan um ih hi caan khal hi rei lo te ah hin a cem cing ding. Asinain kan Baibal kan zoh tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih in mithianghlim in rong lawrnak ding, a mi pawl in rong hruainak ding thu hi cumi hlan ih thil thleng dingmi hmuhsaknak maw hminsinnak pakhat hman Baibal ah kan hmu lo. Asinain a voi hnih leilung tlun ih a ronnak mithianghlim lawr thluh ah kum 7 harsatnak a um ding ih cuih kum 7 harsatnak cem zawng ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih leilung tlun rori ah Olive tlang ah a rong ṭum ding ih thuṭhennak nei in kum 1000 uknak ah cutiin leilung tlun ah kum 1000 sung a uk ding. Cuih kum 7 harsatnak thlen hlan te ah khan a mithianghlim pawl kha in lawr ding, a hnenah in hruai ding. Asinain cumi hmuhsaknak kha Baibal ah a um lo. Nain a voi hnih ratsalnak hmuhsaknak cu tamtak kan Baibal ah kan hmu ih cumi hmang ihsin a voi khatnak kan Bawipa Jesuh Khrih a ronnak le a voi hnihnak a ronnak hi a danglam lawlaw, a bang aw lo lawlaw. A voi khatnak a ronnak ah cun ziang si? Rundamtu si dingin a sunlawinak hmuahhmuah hlip in misual in tlen dingah, in run dingah a niam bikmi cawrawl peknak kuang a ron hrilhrim. Duhdawtnak ruangah. Asinain a voi hnih a ronnak dingah cun rundamtu si nawn loin, dinhmun si nawn loin, siangpahrang thuṭhentu dinhmun in diknak in rorel dingin a rung thlang ding. Curuangah cumi a voi hnih ratsalnak thawi pehpar aw in Bible in thil thlengmi pawl tampi, thil thleng dingmi in simmi kan von bih tikah, cuti a si ahcun tui kan caan hmanmi le mithianghlim lawr karlak hi ziangtluk a rei ding ti si le, tu rori ah hin a thleng thei. Pathian zaangfahnak ruangah in rong hruai hrih lo fang si tinak fiangten kan hmu thei ding. Tizur zoh deuh in kan von zoh ding ih, kan Bawipa Jesuh Khrih a voi hnih a ratsalnak, cumi hlan ih thil thleng dingmi pawl. Hleice in Timote kuat hnihnak bung 4 cang 1 le cang 2 hi von siar ta ka duh ih hitawkah, mithi le minung an thuhla a ṭhentu Khrih Jesuh hmai le Pathian hmaiah a tanglam pawl hi tuah dingah napi in ka lo forh, tiah Paul in Timote hnenah a ti. Mithi le minung a ti. Curuangah thuṭhentu, thuṭhen dingin kan Bawipa Jesuh Khrih a rung sal ding. Kan hmuh pehmi cu ziangahtile Khrih cu siangpahrang bangin uktu si dingah a ra sal ding a ti. Cumi si ruangah Paul in ziang ha sim pehmi, Timote kuat hnihnak bung 3 cang 1 in cang 5 kan von siar a si len, kan Bawipa Jesuh Khrih Olive tlang par ih a rung ṭum hlan ih hi leilung tlun ih thil thleng dingmi le minung pawl umdan ding, ziangti vekin minung pawl le leilung tlunah thil a rung cang ding timi hmuhsaknak kan ti ding maw, hminsinnak kan ti ding maw, kan theih theinak ding ih ralrin peknak kan Bible sungah voi 19 rori Paul in a tarlang. Cumi kha tizur zo in ka run siar ding ih, Timote kuat hnihnak bung 3 cang 1 in cang 5 tiang. A pakhatnak ahcun ziang si, kan Bawipa Jesuh Khrih a rung thlen zikte, leilung tlun ih a run hlante thil thleng dingmi lakah a pakhatnak ah tikcu caan neta ih thil thleng dingmi ah ni neta lamah cun a ti. Pakhatnak ah harsat caan tampi a thleng ding ih, harsat caan tampi a thleng ding. Cumi kha cing ringring aw ti. Ruangah umzia sawn cu kan leilung tlun hi damlam pan hnakin harlam kan pan deuh deuh ding. Ruangah remnak le daihnak tiin ziangtiin zawng khal in meeting hi Asian meeting, UN meeting ko leuh leuh khal sehla caan zim ih kan um ruangah harsatnak a tam deuh deuh ding, buainak a tam deuh deuh ding. Cumi kha Paul in Timote kha cing ringring aw ti a pakhatnak ah. A pahnihnak ah mi tampi an tirh a fak ding. Tirhfaknak. A pathumnak ah ziang si, an hamṭam ding. Hamṭam timi cu mah ih ka ngah tak ah midang an ngah lo kha le poi lo tinak si. Cumkheng ti leuh vek si ngaw, mai hai. Hamṭamnak kan duh am zet so kha aw, zoh rero sehla tuisan ih kan nun hi. A palinak ahcun an hngal an puar ding. Malte kan hong zia um deuh cun si lo sawm, kan kut vai a vung mei si. Aw, kan dinhmun a ṭhat deuh cun biak kan har mei. Kan tlawngkaipi si khal le in theih duh nawn lo ti vekin kan ti aw mei. Hngalnak, puarnak a luar ding a palinak ah. A panganak ahcun mi an hmuhsuam ding. Hmuhsuam awknak khal a um ding. Zumtu le zumlotu karlak ah, zumtu le zumtu karlak khal ah. A paruknak ah an nu le an pa ih thu khal an el ding. Kan san cu si thlang hau khawh hleice in ram ṭha ih thleng zo tla cu, mahte hna a ṭuan thei tla cu ka thei si. Nu le pa in fa hrekkhat tla cu nun an sim ngam lo lawlaw. Ziangahtile nu le pa hna an ṭuan thei nawn lo ih fate hna an ṭuan tikah khan nu le pa hnenah sumpai an pe sawn thlang ih curuangah nu le pa in an fale kha nun simtu le an um khal le an sim ngam nawn lo. Zianghman an ti ngam lo. Curuangah an duhdun an nung, nu le pa ih thu khal ziangah an sia lo, an el ṭauhṭauh men. This is America an ti, an ti bangtukin this is Malaysia khal an ti ho khawm ih hrekkhat in. Maw? Curuangah I don't care, in cawm lo pi, an ti aw vovo mei, a mak nasa kan san hi, cuih san ah kan um. Cuvek nuncan le ziaza minung lak ih a rung um rero mi kha kan Bawipa Jesuh Khrih a voi hnih ratsalnak a nai tuk zo ti hmuhsaknak ti an si. A pasarihnak ah lungawi hna an thiam lo ding. A mak hau kha aw. Kawhhran sung khalah hi luarho kho zum lotu cu kan vun ret ṭha ding. Pastor tlun ih lungawinak, hnakin pastor par ih cinat lonak, asilole pastor khal member tlun ih lungawinak hnakin member pawl tlun ih lungawi lonak, vuivai awknak maw, cumi pawl kha kan san ah hin a luar vivo si. Lungawi hna thiam lo, lungawinak ding awm khalah duhamnak ih ruangah maw lungawi hna thiam lo. Kan tam vivo. Pariatnak ah biaknak khal ziangah an siar lo ding. Tu hi aw, kan tam vivo thlang ho kho. Pathian lam ngaihsak lo hrimhrim, leilung tlun zawng khalin sakhuanak, biaknak nei lo tampi an um. An karh vivo si. Kan Laimi lak hmanah Pathian a um lo ti hman an um ho kho. Min von sal cu ṭha lo. A mak ho kho. Cui san hi kan thleng a si. A pakuanak ah cun cang thumnak ah mi zaangfah an thiam lo ding. Mi zaangfahnak a cem vivo ding. Pahranak ah mi zawnruahnak an nei lo ding. 11nak ah mi thangsiat duhtu an si ding. Zum lotu cu rel lo, zumtu lakah thangsiat awknak spirit thlarau sia hi a lut nasa in ka thei si. Mai pastor thangsiatnak, mai member thangsiatnak, u le nau thangsiat awknak, rualpi thangsiat awknak, hlawhphalh tak bang tukin tuisun ni ah hin Khristian lakah hin a leng nasa si. Cumi cun khat lamah kawhhran khal hi kan hnaṭuan dingmi ṭuan thei lo in siatsuah si. Satan ih hmanrua pakhat khal a si. Mi thangsiat duhtu an si ding. Caan neta ah mi thawi le mi velh duh an si ding. Aw, cu vek khal Khristian lo cu von ret ṭha sila, Khristian sung hmanah maw, kawhhran sung khalah kut tum ṭuṭo mei, ai, ka lo velh bak ti si lo sawm, ti awk mei. Kan nun ding ih awm ih awm lo, thinheng lonak ding hmunah tikung ko ih thinheng mei. Zum lotu hman ih an langter duh lomi zumtu ti aw cing sin kan nunnak tiangah cu ti vek kha a thleng thlang a si. Aw, 13nak ah ṭihnungza an si a ti cu pawl kha, 14nak ah a ṭhami an hua ding. Aw, tuisun ah hin nun sim awk tla hi maw? Mi lo huat na duh le nun va sim aw ti vek deuh khi si. Duhdawtnak thawi va sim a si ko nain mi an rak hua mei. Kei tla ka tong, ka tong tam zet ho ko, pastor dinhmun voi hnih khat sim lo le theih lo. A ṭhami an hua ding. Taksa dan rengreng khalah Pathian lam, Pathian thu a ṭhami hnakin a si. A ṭha lomi kan paih sawn, tui kan san hi. 15nak ah, cang 4nak ah ziang si. Mi zuar thlai le mi phiar hmang an si ding. Kum cem lam a si thlang si lo sawm. Hruaitu hrilawknak, pastor hrilawknak. Hi vek caan sia cekciak hin si, kan thlarau mi sinak, kan Pathian mi sinak kha lang ding. A Pathian duhduh le a thlarau mi mi lang vek voi tampi cu kum cem le kum thar vek ah in politics vek an tuah ciamco. Kan zoh a si len. Cumi kha Satan ih hmanrua a si, zahthlak ngaingai. Maw, mi zuar thlai le mi phiar hmang an si ding. Her hlong in an nung ding. Um ṭha duh lo. Nun ṭhat in nung ṭha duh lo. 17nak ah an uang aw hngial hngial ding. 18nak ah Pathian hnakin an tisa nomnak an duh sawn ding. Ruat hnik uh law, Pathian thu ahcun maw, nazi 1 ih rei kan ti cuar co a si. Asinain kan duh zawng zohnak ahcun nanmah lawng si lo, kei khal sehla. Bawhlung tama kan si le bawhlung sit zohnak ahcun ziang si. Ai, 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 zinglam 3, 4 khalah kan tho ten co. Boxing tama kan si le khun 3, 4 kan zoh thei. Wrestling tama kan si khal len. A Korea, a si lo le ziang si. A hip hop lam, atu kan san ah hin uar ding khal hi a tam ih, zoh ding khal hi a tam ih, ngai ding khal hi a tam ih, theih ding khal hi a tam. A cui caan ah hin Pathian hnakin tisa nomnak, mitcaknak, kan duhhrilnak, kan caan hmanmi zoh rero ta sehla, Pathian thu hnakin cutawk lam ah hin a khat thluh thlang si. Cumi in a langtermi cu caan neta a zim ah hin kan um thlang. Kan Bawipa a voi hnih rat salnak a nai tuk zo ti langtertu an si. 19nak ah biaknak hi a lenglam cun an pom ding, asinain a sunglam ih a cahnak le hmual ngaingai cu an hnong ding. Umzia sawn cu ziang si, kawhhran sungah piangthar loin Pathian rawngbawlnak sungah kawhhran hruaitu a simi, kawhhran ah telmi, cangvaimi tampi an um ding tinak si. Pathian Thlarau Thianghlim huham cahnak hmual ngaingai cu Duh si lo, hruaitu si duh ruangah maw, min in upat seh ti duh ruangah maw, Pathian duhdawtnak le kawhhran duhdawtnak tel loin teltu tampi an um ding. Zo vek maw? Judas Iskariot vek si ding. Kawhhran tampi an um. Tuisan ih a hleice in kan Laimi Khristian lak ih Satan hnaṭuan dan hi a lenglam hremnak a si lem lo. Pathian in zaangfah kan ti ko ding, Pathian in. Ih kan zumnak ruangah hngawngtan, lutan, bantan tla cu kannih Falam mi tla cun ka von ti ding a bi zawng in, atu fangah tla cun tual pahnih khat tla cun um ding nain ka thei tuk lo. Asinain Satan ziang ti zawng in hna ṭuan tiah kawhhran sungah piangthar lo hruaitu hmang in si. A lenglam tisa nomnak le cangvaihnak ahcun, kan pe ding, kan ṭuan ding, kan tuah ding. Crusade hrangah, mihlo runsuahnak hrangah, Pathian ram hrangah von ti le vete cun tirhfir em em, Satan palai an um. Cuti ti tikah, aw, hi kawhhran hi ka lo thei lo ho kho, aw, a tlaktlak vanduai si loin a tlaktlak vanṭhat. Duhdawtnak si tuisan khalah hin Pathian hnaṭuantu hi kan sim thlang a ṭul a si. Tiah law, a cu lo ih cithlum liah awk ringring hi ṭhanso a theih lo. A thlum hlir kan ei le ziang si. Voi tampi ahcun kan tuiṭu, kan thau, kan siak thluh. Voi ni kha cu a kha tla ṭul a si. Kan harhdamnak ding hrangah tiah. Cuvekin duhdawtnak thotho in a si ruangah kawhhran sung rori ah hin Satan hin cuti vekin hna a ṭuan. Caan neta ih thil thleng dingmi a rak tel si. Biaknak hi a lenglam cun an pom ding. Kawhhran sung ih tel a ṭha, Pathian biak a ṭha, hruaitu si a ṭha, Pathian lam hoi a ṭha, an ti, an tel a si nain a sunglam ih a cahnak le hmual ngaingai cu an hnong a ti, an cohlang lo. Cumi pawl cun mihlo runsuak lo khal in kawhhran hi a um ngiar ni cun an lungawi tawk a si lo so kho. Ziang ruangah so tuisun ni ah kawhhran kan umnak san ruat rero si. Leilung tlun hi lei ah hin kingdom kan lalram din ding kan si lo. Member tampi kan nei ding, biakinn ṭha tak kan sak ding, praise and worship ṭha taktak, he ho, he ho kan ti ding, a phunphun in a kan lam ding. Khami kha si lo. Hi lei cu kan khualtlawnnak si. Kan Bawipa in rong hruai cing ding ih van member hawltu sawn dingah tuisun ni ah Pathian retmi kan si. Kawhhran kan umsan khal cumi si, pastor kan umsan khal cumi si. Asinain tuisun ni ah voi tampi cu cumi lam hnakin kan buaipimi a dang a si. Kawhhran khal in si lo sawm. Kawhhran in mihlo kan kai nawn lo. Zoh rero si. Curuangah kawhhran a ro a si. Kawhhran a cak thei lo si. Sumpai a rung tam, Satan a rung hrawl ih kawhhran suah buainak a rung suak. Aw, curuangah caan neta ahcun khami pawl kha a thleng ding a ti. Cu tu rori hi kan mai san ah hi a thlen ruangah kan Bawipa ih run a nai zia thu Bible sung ih kan hmuhmi a kim vivo si. Cubangtuk minung pawl cu kawm hlah uh a ti. Chin King James Version tla cun va tlansan aw ti. Asile kan kawhhran member cio ah a rak ngaitu zaten kei teh ka si pang maw? Nang teh na si pang maw? Cutiin va kawm hlah in ti vek ngaingai ni ta sehla, kawm tlak lo hlir teh kan si thluh pang kem. Kan san hi cui san siah cun kan um hau kho. Tui ka run relmi zate kha kawhhran sungah an um ferfer thluh hau kho. Cule kawhhran leng minung khal an um a si kan san ah. Matthai bung 24 cang 3 in cang 12 ah kan Bawipa Jesuh Khrih a dungthluntu pawl in a thup tein, a thup tein, Bawipa, na rat sal ding ni a nai tikah ziangtin so san cemnak ding le na ratnak thu kan theih thei ding in sim aw an ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih in thuhla hminsinnak an hnenah hitin a sim. A pakhatnak ah ka sim cih hngal ding. Jesuh in hitin a ti, "Ralring uh, zohman in lo bum hlah seh." A pakhatnak ah cun bumawknak nasa tak a um ding. Tui kan san hi aw, bumawknak a na ho kho. Mai ngahnak ding, mai hlawhnak ding a si ahcun sung le khat, u le nau, rualpi ṭha um lo. An bum aw rero, kan thil zuar tla hi ka ruat rero ho kho. Kan ei lawlaw si, online thil zuar san ihsin, online lawng si lo maw, thil rengreng ah bumawknak hi a nasa si kan san ah hin. Cumi cun a luar deuhdeuh kan san ah. Cu lawng hman si loin bumawknak thu thawi pehpar aw in mi tampi ka hmin in an ra ding. Pathian hmin in, Pathian hmin in, Pathian hmin in rawngbawltu ka si. Ziangtin maw an ti ding? Keimah hi Messiah cu ka si, tiah an ti aw ding ih mi tampi an bum ding. Pathian hmin in mi an ra bum thlang. Pastor, evangelist, rawngbawltu maw an si? Ka si an ti aw, asinain ziang si? Pathian duhdawtnak taktak tel loin anmah ih ngahnak ah, anmah ih hui vur awknak ah mi tampi kan san an rung suak. Hrekkhat tla cun Messiah ka si an ti. Kan Falam mi lakah hin cun Messiah ka si ti an um maw? Ka ti, ka dok ve rero i tuizan in ka sim zik tikah hin ka kai thiah lo. Philippine ah khin um. Ai leilung tlun ah tampi an um ho ko. Jesuh ka si, Jesuh fapa ka si, a tina tampi an um a si. Bible cun ziatin ha ti. Cumi pawl kha zum hlah uh. Cumi pawl an rat tikah bungawknak caan neta ka ratnak a nai tuk ti kha thei uh ti. Ka sim pek hrih ding. A pahnihnak ah cun ziang si, lam naite ah siseh, lam hlapi ah siseh, raldonak thawmvang nan thei ding. Raldonak thawmvang rel ding a um lo tu tla cun kan tappi, kan inn rori a rung thleng i kan ram rori a kang thlang si lo sawm. Asinain va phang hlah uh, cu bangtuk thil cu a um ding, asinain a netnak a thleng tinak a si hrih lo. A netnak a thlen zawng te thil thleng dingmi si. Aw, culen a pathumnak ah ram khat le ram khat, peng khat le peng khat an do aw ding. Kan ram thu thawi pehpar aw tla hi ziangtik tiang kan rei ding kan thei lo si tu hi. Kan mang hman i kan man ban dah lomi thil kan khua le kan ram a thleng ta e. Ziangtik tiang kan rei ding ti kan thei lo i. Kan ram hi democracy vong si pang ta sehla kan Chinmi pawl te hitawk hi ram khat le ram khat a timi hi khatlam zawngah hrinhnam khat le hrinhnam khat tinak zawng khat a theih. Atu hmanah hin kan Laimi lakah tla an um vivo si lo sawm tiah uh hi. Cun a si kan Lai thuam angki hruk tla kan Laimi lakah kei ka awlok song thluh thlang. Tang erpuai vek kan von nei, Chin kum thar vek kan von nei. A kei in zahau thuam vek ka von hruh le zahau lo hrangah khan cun mikhual ka si zo. Khualsim thuam ka von hruh si len midang zahau le simlam hrangah khan a buaithlak zo. A ngaihnak ka thei nawn lo i kan dungkum ah khan voikhat Kawlram i ta ka von cai uluk takin khawt ka ṭhiter i kan zahau khawt. Voikhat a hruh lo rori cu ka hruh, tu tiang hi ka hruh nawn lo, ka ret ṭha ta. Ka rel duhmi cu hrin le hrin karlak ah, tlang le tlang karlak ah davawknak a suak ding te, tui a suak tuk lawmam, a na tuk lawmam. Tui a pung deuh deuh ho kho. Zavau, kanmai ṭong, kanmai thu, kanmai hla kan uar deuh deuh. Hinah nanmah lawng si lo, hmun tinah si thluh, hinah khalah si ve ding. Cumi cu ziang maw? Kanmah rori khal i caan cemnak ding a pirpilik ah kan um ti fiangtertu ah kan cang ta. Tiu law, Bible a thleng dik vivo si. Ram khat le ram khat maw an do aw ding, peng khat le peng khat an do aw ding. Cu lawng hman si lo, leilung tlun hmun kip ah paam le linghnin a um ding. Tla hi cu rel a cawk lo. Rel cawk a si lo, a tam tuk linghnin tla cu. Paam khal cule tu tla hi kan khua le kan ram ah a um ho kho. Malaysia ah cun Pathian zaangfahnak zarah a thleng zotu. Tu tla cu hna kan ṭuan thok thei thlang i, kan dang duh zawng tete tla harsa lo tein kan ei thei. Asinain kan khua le kan ram hmaikum ah teh ziang ha kan bang ding. Tu harsatnak a tongmi pawl teh taksa ih paamnak khal kan khua le kan ram ah a thleng i, thlarau lam paamnak khal cumi rual in a thleng cuahco si. Mizan ah khan ka rel zo, zo au. Pathian hnenah hin kei tla mitthli hi ka dil ṭheu. Bawipa, tu hnak i thuk sin hin nangmah hi lo rian hi ka duh ka ti ṭheu. Cule ṭuanpi le midang zate khal hi nangmah lo riantu zate tu hnak i nasa sin in nangmah lo rian thei ding in bawm aw tla hi ka ti ṭheu. Mitthli a hun zet hau kho zama. Crusade camping kan nei tam zet asinain Pathian thawn pawlkom awknak a mal deuh deuh. Nan ti ko lo sawm. Tui kan san hi cu vek a si ta e. Thlarau paamnak, taksa paamnak khal hi a thleng rero. Rawngbawltu ṭha ṭha tla hi kan ṭul a si. Zoh rero ah mizan tla ka rel, mino tete Pathian mi hman a si lo hmanah Pathian duh tuk i a ir ir suak um men thei lo mino hmuh ding an vang thlang ho kho. Pathian duh cu an um hnuai ni ko, asinain Pathian hna ṭuan ding rori, Pathian hna ka ṭuan ding ti thungai thla kih ke a kartu hmuh ding an mal tuk thlang ho kho. Aw, taksa paamnak, thlarau paamnak a thleng vivo zo. Cu lawng hman si loin ziang si. Aw, cu pawl a thlen tikah cun nau hrinnak thok bangtuk a si a ti. Nau hrinnak a thok cun rei lo te ah nau a hring a si. Si lo sawm, a rei nawn lo, cu vek cu. Hi pawl hmuahhmuah kan hnen i a thleng rero mi hin Bawipa hi a rung thei ringring ti kha, mithiang hi a lawr thei ringring ti kha a nemhnget si. Ka sim peh hrih ding. A panganak ah, cun an lo kai ding ih hrem ding le thah dingah mi kut ah an lo thlen ding. Khristian ti duhdahnak kha luar deuhdeuh ding. A luar deuhdeuh ding. Tuhlan hnakin. Cule nangmah hrimhrim khal Pathian thu in a nung a si le min an lo duh thluh ding, a ruat lamlam hlah. A titer aw tuk aw, a cuti kha ti an lo ti ding. Zokzet na tong ding, hrial tla na tong ding. Anih cu a hawi zawng lo, anih cu a huai ngerh, a phunphun in an lo ti ding. Curuangah kan zumnak thawi pehpar aw khal hin hnon kan tong deuhdeuh ding. Tu khalah mi tampi cu an tong ho kho. Kannih hi kan tong ciah lo tla a si men thei nain kan keh le vorah nasa tuk in Khristian hremnak hi a um rero lai si. Culawng hman si loin, ziang si a paruknak ah cun mi tampi in an zumnak an bansan ding. Kan khua le kan ram ih Pathian lam hoi taktak, nauhak lai ih Pathian thei taktak. Kawl le Vai cu kan ret ṭha ding, kan Laimi rori ah Pathian hlat ih um tampi an um ho kho. Pathian hnaṭuantu tamtak Pathian hnaṭuan nawn lo an um. Rongbawl ih rak vak rero evangelist missionary tamtak tu ah khuitawk ah han um thluh. Rongbawl nawn lo, Pathian hnaṭuan nawn lo, tuu kilkhawi nawn lo, Pathian hnaṭuan nawn lo ka run ti tikah khatlam ah pastor le evangelist lawng ka relnak si lo. Pathian hnaṭuannak ah kawhhran khalah hmang aw nawn lo. Mahte umnak ah nuam mei, ngam mei, a poi lo. Ka pumcawmnak hnaṭuan ka neih si, diriam thei mei. Zumnak khalah cuti vekin dungtolhnak, tluknak nasa tak a thleng tui kan san ah. A pasarihnak ah pakhat le pakhat an zuar aw ding ih an hua aw ding. Cu dik nasa ho ka kawhhran sungah local te ziang han an bang ka lo thei lo. Nanmah lawng nan si lo, kanni lam khalah. Kawhhran tinah na va lut thuk vivo si len. Himi hi a mak khop mai, an zuar aw ding, an hua aw ding. Pastor le pastor karlak ah relsiat awknak, simsiat awknak, kawhhran upa le kawhhran upa karlak ah khit awknak, nubu le nubu karlak ah, member le pastor karlak ah. Aw, caan neta ah kan um langtertu si. A pariatnak ah profet deu tampi an suak ding, mi tampi an bum ding. Cumi hi pawl hi von siar tikah Bible caan ṭhen theih a thupi tuk. Bible caan ṭhen theih lo cun tuisun ah profet ih siar aw tampi an um ho kho. Hleice in Mizoram kan unau pawl tla khi profet, profet, profet ti aw tampi an um, hmin sal cu ṭha lo. Asinain Bible cun khakha a deu a ti. Tuisun ah profet a um nawn lo. Profet san khat a liam zo. San khat hnu san khat Pathian in mi hruai dan kha dang. Tuisun ah profet an um nawn lo. Cumi kan thei lo a si le khon, cu nu kha pa kha profet kan ti ding ih, thuphan an per ding in bumsiat thluh ding. Kan neta ah cun an um ding a ti. Aw. A pakuanak ah sualnak a karh ding. A mak lawlaw. Sualnak karh zet lak le tuisun ni ih kan fale pawl hmuahhmuah an buaipi thluhmi cu game si. Tawkhruaitu pawl te ziang han an bang ka thei lo. Game thlarau in kanni san lai game um hrih lo ho kho. Um lo ho kho, sualnak a karh ding Bible a timi lakah hin ka ruat rero ih Satan a hman zetmi hi tu hi PUBG an ti maw si kha, a min hi cu ka thei. Kei Pathian in rak zaangfah ih ka lungawi zia cu Bible tlawng ka kai pek sin, computer ka tham pek sin, game le hin lungruah ka rak duh lo. Cumi cu decision ṭha ka rak tuahmi ti tuisun tiang ka sir awk lomi si. Ka rualpa pakhat Cambodia mi si, anih kha game a suai laklawh cu ca kan von zir zik tinten khami a leh ta lo le kha ca zir thei lo. A von lek, a von lek ih a sun le thin a heng bet bet. A thin heng ih von lek sal ih neh dingin cule a von lek ih a tawp thei lo ih nazi khuai hrawng a lek ih ca a zoh tum cu a ban. A ca, ca a zoh thei nawn lo. Ka lungawi zetmi cu kei hiti ih phone ih bubble te kha khami lawng si ka thiam. Cumi hman cu thiam lo tak ka si. Ka rak duh lo ih ai ka rak ti ih tu tiang ka thiam lo ih ka lungawi tuk, thiam pang ta sehla ka caan hmuahhmuah la thluh ding ka ti. Ka tang ve men thei khai sehla ka ti. Tuah hin maw kawhhran hruaitu tamtak, mino tamtak, kan fale tamtak hin tang si. Har ngaingai, midang lawng si lo. Tu kan fale tla an thiam tuk, an thiam tuk, khui ta han rak hawl. Kum nauhak deuh si le anmah nauhak ih mil, kum 3 mil khal an nei, kum 10 mil khal an nei, putar mil khal, pitar mil khal an nei thluh. Sualnak a karh ding Satan hmanrua si. Khami an von leh cun a si, an thin a tawi tuk. Aha, tidai in ron suah duak aw. Ka bala. A pa khal a si le maw? Tlangval khal a si le, kha pa te rawl kan ei ding. Rak ei men ah. An vun sun bek cun thinheng bet lai cu maw kha. Sualnak a karh ding a timi lakah hin zu pawl cu umnak rei tuk khe lai sin. Hi game hi ka ruat rero ṭheu ih nasa tuk ih kan sal ih Satan a hmanmi si. A nom le nuam em em mahte khal in Pathian ruat nawn loin nupi pasal fanau khal ruat nawn loin in um teitu Satan hmanrua a si. A tampi rel ding a um ding, nupa sualnak tampi rel ding um ding, khami pawl cu ka tan ding. Games pakhat te hman hi a lo khit pang maw? Tuzan ah duhdawtmi unau. Khihmi kan si pang maw? A pahranak le netabiknak ah mi tampi ih duhdawtnak cu a ṭumsuk ding. Duhdawtnak a dai si. Pathian duhdawtnak khal a dai. Cule pakhat le pakhat karlak duhdawtnak khal a dai. Ti ulaw, tuihsun ni caan ah hin mah tein individual life ka in ka thu maw, kanmah khal in mi va ngaihsaknak a mal, mi khal in run ngaihsaknak khal a mang. Mah te nun nun in, mah te mum mum in tu hi kan mum thlang a si. Cu san ah hin kan um. Khai pahra pawl kha kan Bawipa in a voi hnih a rat salnak a nai tikah cun, himi pawl kha nan hmu, nan thei a si le, ka ratnak a nai tuk zo ti kha rak thei aw te. Curuangah kan Bible kan zoh a si len, zan hi a cem zik te khua a vang zik thlang ti kha kan Bible bung cang kan ṭhumawknak kan siarmi kha a si. Cumi dingah ziangha kan tuah ding? Mithianghlim lawr hi a rung thlen thei ringring ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih a si lo len Pa Pathian hin kan nunnak ah hmanhmawh zet ih kan tuah dingmi, hmanhmawh zet ih kan tuah lo dingmi, kan nunpit dingmi hi tuihsun ni ah a lung kan awiternak dingah amah zumtu na nunnak le ka nunnak a beiseimi a nei. Zan a cem zik te thlang ruang, in rung hruai zik thlang ruangah ziangtin ha nung seh ti in duhsakmi cu amai lungawi zawngin, a lungtong zawngin, a duh zawngin in rung hruai ti kan nun ding hi Pathian a duh tuk. Curuangah Pathian duh zawng ih nun hi caan cem zik zawng te hin tuihsun ni ah na hrang le ka hrang ih thupi bik a si. Cuih a thupi bik kha mi hmuahhmuah in thupi lo bik an riatmi a si. Pathian sunlawinak hrang ih nun, Pathian hrang ih nun, felte ih nun timi hi tuihsun ni ah cun ziang si. Mi tampi cun poi an sa nawn lo. Cu hnakin ka ngah tak ah, ka nom tak ah, mi te an um ve ko ual. Tuihsun ni ah Bawipa hi a rung cing ding a si ruangah nun sang, nun danglam, midang thawi bang aw lo, Pathian duhtu, Pathian lungawi zawng ih nungtu nun hi Pathian in kan nunnak ah hmuh a duh si. Na nunnak ah hmuh a duh si. Minung hin harsatnak maw, buainak maw, pakhatkhat kan ton tikah hin kan tonmi harsatnak le buainak thu ah atu rori kan ti fel ṭulmi urgent a um. A thupi zet ko nain tu ih kan tuah lo khal le neta ih nuam naite ih kan run tuah dingmi khal thil a um. Pathian zaangfahnak zarah October ni 11 in ni 17 kha Kuchai lam ah innsang pakhat ah Home Crusade ENM program in kan hmang ih Pathian zaangfahnak kan co ih kan nuam tlang zet. Asinain Satan hnaṭuan maw a si ziang bik ha? Kan crusade-nak a zan thumnak ihsi thokin piahtana tum tak kan sang in kan tong. Cuih kan piahtana harsatnak kan tonmi cu kan tidai, kan inn ih tidai luhnak a kua pahnih kha tisia hlonnak pahnih a pahnih a tawk. Cucu ruah a sur pang a si le cu kan innsung hmuahhmuah ih li thluh ding a si. Kan innsung a lut thluh a si le kei khal ih zantin crusade feh ka ṭul. Curuangah ziangtin ha aw si ding ti hin kan it thei lo. Ka crusade-nak ka feh khalah ka thinlung ah hin ka pai ringring. Ka nupi khal in a ruat ve rero. Zo ha a tuah thiam? Hi kan tonmi harnak hi hiti ih zoh sawhsawh a ngah lo. Atu rori ah urgent tuah a ṭulmi thil thupi a si. Cu lo len kan innsungah ruah a rung sur pang ahcun inn tlun ih tidai hmuahhmuah kha kan innsungah a rung lut thluh ding. A suahnak kha pit ruangah pahnih. Cucu kan dap kan member ah zo ha cu vek a thiam um ding. Kan hawl rero pahnih pathum lai. Kha vek lam ih thiam deuh in ra zo. Siapa, himi cu a har tuk, himi cu a cang thei deuh lo an ti. Ruah sur ding le kan phang, Pathian hnenah hin thinlung thlacamnak in kan hlan rero zo. Bawipa, ruah a rung sur cun kan buai ding hi. Cucu ruah vanlam hon ti deuh ṭuite cun Bawipa kan man hrih lo kha aw. Ti si. Kan member khal an thei vivo. Cucun a netnak ah zarhpi sun kan thleng. Pathian hi a rinum ngaingai. Pathian hin nikhua kha in kaihsak kan ti kan nupa cun. Boruak cu hlum nawn, kan member pakhat ruah sur dingin thla kan cam rero a ti. Kan member pakhat lalan cam rero khal awla a sur cuang lo ding. Ziangah so? Sahinri te an pipe tilai a pawt thei lo mi Pathian a surter cuang lo ding a ti. An thei aw cu ti khan kha. Rel duhmi cu lo theih lo i zoh men a theih lo. A khuapi mi tu rori tawlrel buaipi ṭulmi a si. Cule veten kan member lakah khavek mithiam zet kum 8 a rak ṭuan Esther pa kan ti. Pa Lal Uk Maluri a um i Sunday tlai lamah a ra i a zan netabik thu ka zirh in ka rong tlung cu ka ti ka thawpi hi ka rong suah si. Anih a ra zo i a expert cun thiam ngaingai thil hi a von bi. Cutin khatin a si, khatin a ti. A kut in a von pur i upa Herh Mang thawn an pan in ṭangkawp in a rim le set sia. Ai, ai, ai. A cen i celh ci rual si lo, a zan ka rong tlung ta. A sia ka von bih cu ko her her thluh. Mak em em mei cu Sunday zan, a ṭheh zan rori ah ruah a rong sur i piahtana hmuahhmuah in Pathian in run suak. Pathian sunglawi sin ko seh. A mak hi ka ti tuk, om te mi tete hi ka nei. Ka rel duhmi cu khai kan in tidai lut thei lo mi kha hiti zoh sawhsawh a ngah lo. A thupi mi tu rori tuah tengteng ṭul mi a si. Cu vekin kan Bible kan zoh tikah Rom bung 12 kan von zoh a si len. Paul in hitin a ti, "Nan taksa ruangpi nan nunnak rori kha Pathian ih cohlan tlak a nungmi, a thianghlimmi thawinak bangtukin pe uh. Cumi cu nan tuah dingmi hrimhrim a si," tiah a ti. Bung 13 kan rong thleng, a cozah thawi pehpar aw in thuneitu pawl ih kut sung ih tlulut ding kan sinak le a ron rel peh vivo ih duhdawtnak a thupit zia, nitin caan neta ih um kan si ruangah duhdawtnak thawi ke kar in duhdawtnak siar lo leiba zianghman nei hlah uh a ron ti. Nundan ding a ron rel ih, culen Rom bung 13 cang 11 in 14, tuizan ih kan ṭhumawknak kan thleng ciah a si len kan Bawipa hi tu rori ah a rung ṭum thei, zan hi a cem zik te thlang ih khua a vang zik zo. Curuangah zumtu pawl, Pathian fale pawl, nan nundan kha nun tu rori ah hin hmanhmawh takin, tu rori ah hin Pathian fa nan sinak nan nun suahpi a ṭul. A tu rori ah hin nan taksa rori Pathian nan sunloih a ṭul. A tu rori ah hin Khrih bangin nan nun a ṭul. Ziangahtile zan a cem ding ih khua a vang ding. A tu rori ah hin ṭongkam dang kan rel a si le danglam takin Pathian mi nan sinak kha muangcang lovin nan nun rori ah min lo hmu seh. Mak em em mi cu ka ron sim ding ih thu sim lam kha hi tawkah thu va sim aw, rundamnak va phuang aw ti lam kha si lo. Nat tawkah cun a ron focus mi hi Paul cun nun rori si. Nun thupi zetin a ron focus ih zumtu pawl in Khrih tu rori ah rong thei a si ruangah an tuah tengteng dingmi pali le an tuah lo dingmi pariat a ron tarlang. Cumi kha kan tuah suak hi cumi vekin kan nung a si le kan Bawipa a ron tikah hin, sal ṭha le rinum in ti ding ih Pathian hi kan nun par a diriam setset ding, kan nun hin Pathian a cawimawi ding. A thupi tuk cumi kha. A si len kan Bible bung cang ṭhumawknak ah khan zan hi a cem zik te thlang khua a vang zik zo. Zan a timi kha ziang a ti duhnak si? Zan a ti duhmi cu ziang ha ti si len kan Bawipa Jesuh Khrih leilung tlunah a ron tikah khan amah tleunak a si. Khuitawk kan hmu, John bung 1nak cang 5nak ah kan Bawipa cu amah kha tleu a si, hi leilung tlunah a rong a ti. Tleunak cu khuathim sungah a tleu ih thimnak in a mit thei lo kha. Jesuh leilung tlunah a rong maw, thim lakah kan Bawipa Jesuh in run dingin tleu kha a rong. Culen kan zoh peh a si len Johan bung 1 cang 9nak ah cui tleunak cu tleunak taktak a si maw? Cui tleunak cu leitlunah a ra ih mi hmuahhmuah tlettu a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih tleu a simi kha leilung tlunah tleunak pe dingah a rong ih culen a hnaṭuan a ṭheh tikah Calvary Cross parah a mission zate a ṭheh thluh hnuah kan hrangah a nun a liam ih a thi ih thihnak nei a thawhsal tikah khuitawkah Tirhthlah bung 1 cang 8nak kha. Thlarau Thianghlim nan hnenah a rung thlen tikah cun thil ti theinak power huham in nan khat ding i, cu ihsin Judea, Samaria ah, Jerusalem ihsin Judea, Samaria, leilung tlun hmun kip ah ka thu theihpitu nan si ding a ti. Cumi hnu rei lo te ah kan Bawipa Jesuh cu van ah laksak in a um. Van ah laksak in a um i, culen vancungmi an rung lang i, Galilee mi pawl, ziang ruangah so van tau i nan hoi rero? Atu rori sum par i laksak i ummi Bawipa Jesuh Khrih amah rori hi a rung sal ding an ti. Curuangah Bible in zan a cem zik te thlang zan caan a timi cu tui kan caan hi si, kan Bawipa Jesuh Khrih tleu a simi hi leilung tlunah a rung i thihnak nih i a thawh sal i tui in rung hruai lan karlak te hi zan caan a si. A cem zik te thlang. Khua a vang zik a timi cu ziang si, kan Bawipa Jesuh Khrih a voi hnih rat salnak ding kha si. Rei lo te ah Bawipa Jesuh Khrih a rung sal ding a ti. Cumi a si ruangah zumtu pawl hi a ka piangthar i vanram ka kai tak ah ti menmen in nan nun a ngah lo. Piangthar nan sinak, Pathian fa nan sinak, nan nunnak rori in nan langter a ṭul a ti. Curuangah Paul hin fiang tak i a run timi cu, cui Pathian lungawi zawng i nan nun suah theinak dingah tuah tengteng ṭulmi nan nei i, tuah lo i hrial i tlansan ṭulmi nan nei a ti. Cumi kha kan von zoh ding. A pakhatnak ah kan lut cih hngal ding. Tuah lo dingmi pariat. A tawi zawng tein Bible hi rak famkim tuk e. Ṭha te kan von zoh ah hin cun, cumi kha kan nun suahpi a si ah hin cun, theologian kan si hrang a ṭul lo. Doctor buai kan ngah hrang a ṭul lo. Kan sinak zawn hin Khrih hrangah tek ti ṭha, Pathian in duhdan vekin kan rak nung suak kha si mei. Tuisun ni ah hin nun ropi, Khrih bangnak nun hi kan leilung tlun a ṭulmi si. Pathian khan in cuvek cu a hawlmi si. Aw, a pakhatnak ah ziang si? A pakhatnak ah cun zan a cem zik te thlang khua a vang zik zo. Curuangah a ti. Pakhatnak ah thim hnaṭuan pawl cu bansan uh a ti. Thim hnaṭuan, thim sung i cangvaihnak, sual rongkai hmuahhmuah, thil ṭha lo rongkai hmuahhmuah, Pathian duh lo zawng, khawvel mi pawl i nun dan vek kha nung nawn hlah uh. Zuan in va in ve mei, kuak an fawp va fawp ve mei. Si lo sawm. Nan mit nan hmuhmi thim hnaṭuan, Pathian thei lotu pawl nun dan vek khan va nung nawn hlah uh, va danglam thlang uh a ti. A pakhatnak ah, himi ah hin ṭongfang hmanmi a bang lo i Chin King James Version tui ka ron siarmi ah hin cun thim hnaṭuan pawl bansan, bansan an ti. Bansan timi cu ziang si? Thil ṭha lo pakhat khat na tuah rero i, hihi cu a ṭha lo a si timi na theih tikah ziang si? Na tuah duh nawn lo, na thlah tinak kha si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a ratnak ni a nai tuk thlang ruangah, duhdawtmi unau, Pathian hmel na nunnak i langsuak lo ding i lo ṭemṭawntu thimnak, sualnak thil pakhat khat thlah ding na nei ve maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih a ratnak dingah zumtu nangmah le keimah hi tuisun ni ah Thuthang ṭha panganak kan si ka von ti duh. Matthai, Mark, Luke, John a um zo, Thuthang ṭha panganak cu nangmah le keimah kan si. Hleice in zum lotu pawl in Bible an siar lo, na nun le ka nun hi an siar a si, an zoh a si. An tuah vek, tuah ve thluh, sualnak sungah kan nuam ve thluh, ziangtin so Khrih hnenah kan hruai thei ding? Curuangah Pathian duh lo zawng, thim sung i thil ṭha lo hnaṭuan hmuahhmuah bansan uh a ti. Pathian hmin in Pathian lungawi zawng in nun kan duh si ahcun bansan uh si ti hi ka lo sawm hai. Sual thuk te tla si men ding, min an lo hmu lo men ding, asinain Pathian sunlawinak ah na nung suak ding a si ahhin cun na bansan a ṭul, na tawpsan a ṭul. Cumi kha Chin Standard Version cun hlon aw ti. Hlon timi kha a run hmang ve thung i, thil ṭha kan nunnak i ummi cu inn khalah khin thil kan lei tikah a ṭhami cu yikheti ṭha maw, kan hnipuan kan angki si le wardrobe sungah ṭha tein kan bil i kan ret. Asinain a ṭha lomi cu inn i ret khalah hnok si lo sawm, a rim a sia a thu ruangah hnawmpung ah kan va hlon ṭheu. Cuvekin kan Bawipa hi rung ringring thei a si ruangah caan rei lo te kan neihmi sungah hin kan nunnak hmangin mi in Pathian an hmuh an sunlawih theinak dingah kan nun ih bal thim hnaṭuan kan tuah, kan thil timi ṭha lo zate hnawm pungah kan hlon thluh vekin hnawm kan hlon a ṭul a si. Ti uh law, cumi kha Pathian in in beiseimi, in phutmi a si. A pahnihnak ah ziang si, buai ruri in um lo in a ti. Buai ruri, awn au celcel kan ti kei cu. Tavaw, havaw, buai vauh vauh kan ti kei cu. Ṭhimnak ah restaurant vek ah maw, mi pahnih an el aw cu maw, ngam si, ya, ti ku ko vek tusan cu tam zet cu khi restaurant vek khi a thil vek an hawi. Awn au, Pathian lam thangṭhatnak hlasak thlacam awn si lo. Si lo sawm, kha vek aw dang, nunnak ih lang lo pawl, khawvel mi pawl ih ziaza pawl nan nunnak ah um nawn dah seh. Ziangtik caan ah ha kan Khristian nun kan langter ding ti si le, caan tinkim ah khuitawk hmun khalah thinsau a ṭulnak caan ah thlarau rah thinsaunak kan nun ah lang ṭul si. Aw, ziangvek caan khalah awn au celcel hitawk ah buai ruri lo in a ti. A pathumnak ah zuri in um lo in, zuri, Khristian hrangah cun Pathian hrang ih tetti ṭha kan si ding cun thlah thluh a ṭul si. Zu kan von rit tikah ziang si, zu in kan ruak, kan ruahnak le kan nun in control ih kan ṭong duh lomi kan ṭong phun pau mei. Maw, a phunphun in zoh mawi lo in kan um ih, mi in ai a ri a si hi tiin ziang si, in hmuhsuam in nautat. Curuangah zu kan rit tikah kan nunnak ah min Pathian an hmu lo, Satan an hmu si. Cumi kha si ruangah nan nun kha ṭongkam dang kan rel a si le, zuk le hmuam khalah thianghlim seh. Cumi cu caan neta ih tuisun rori kan tuah dingmi kan thupi tak dingmi a si. Asinain tuisun ni ah thiarfihlim awknak hi kan nunnak ah a vang zet thlang a si. Mi tuah zawng ih piang tuah thei vivo a ngah lo si. A palinak ah hurkhuang in um lo in a ti. Palak tlangvalnak thu ah sup aw thei lo. Neih le nei aw si lo. Maw? A si le mi pa ngai ti vek, mi nu ngai ti vek. Fala le tlangval khal ṭhi aw si lo ih mawi lo zet ih um kha Pathian a duh lo. A hleice in zumtu pawl kha cuvekin um ding nan si lo. Nan nun ah danglam seh. Fala neih lo ding, tlangval neih lo ding a ti lo. Hurkhuang a ti a si. Kan nunnak ah. Curuangah Khristian nun, Pathian lungawi zawng ih nun ding timi a man pek a rak ṭul ho kho. A sang zetmi so kho. Minung cun in value lo men ding nain Pathian hmaiah a sang zetmi si hi nun hi. Nupa sualnak ah thlahdoh aw lo in, nupa sualnak. Mi tampi cun ziang si, fala cu zat ka ihpi. Fala pakhat tla cu ka rak rel dah ṭheu. Ka mang hi a bang tuk lawmmam. Siapa, ka mawinak le ka falatnak mipa pakhat hrang lawng ih pek ding cu kei cu ka ui aw ti. Ka mang hi a bang. A cuvek ruahnak nei na na cu ziangtin so thianghlim le felfai tein a nun thei ding ti uh law. Curuangah Baibal in nupa sualnak ah thlahdah aw lo in a ti a si. Nupa sualnak ih thlahdah aw zet duh duh ih nu, ziang si, nupa sinak hmang mei. Minu khal mipa khal poi lo a si lo len. Fala si khal le duh duh ṭuai mei, tlangval si khal le duh duh ṭuai mei khi zo a netnak ah. Mi duh lo mi an nei ve duh zet so kho. Mi duh lo mi an nei lo ceng a si le, innsang an din hnu an buai tengteng kha pawl kha mi theihpi lo in but tet bun vekin an ṭap rero. Interview kan tuah thluh lo men ho kho. Curuangah nan nun kha danglam seh in ti. Nupa sualnak thu thawi pehpar thlahdah aw hlah uh si. Sup awk thei lo ding a si le duhmi neih le ṭha tein palai thlah awk ih neih ding. Cucu Pathian thu in simmi a si. Nan tuisun ni ah cun zo law. Tuisun ni ah fala fel taktak, fala thiang le mi Pathian kut sih ding ta sa pastor pawl in kut sih ding kan nei nawn lo men ding ih. Kan san hi cu san ah kan um. Cui lakah hin nun thianghlimnak hi uar uh si a tinak si. A paruknak ah sual aw in um lo in, mi tuah ka run rel zo. Voi hnih rori a non ti theih tluk si mi, tavaw, kut thlak aw, tibuai aw, zoh mawi lo tuk. Unau karlak ah kawhhran sung khalah ti kung ko si lo sawm, kut vek hawi kung ko. Aw vek ti hruk hro, ti vek, mam si, ti vek. Khi a tin maw si? A Khristian nun lo tuk ti au, ziang ti so Pathian mi nan hmuh ding ti uh law. Nan nun kha nun zel a si ron rel thlang zo au. Sim lam khai tawk ah cun ron rel lo Rom bung 13 tui kan ṭhumawknak hi cun. Iksik aw i um lo in a ti. Nahsik aw. Nahsik, iksik timi ciang si. Midang thil daw, midang ta daw, midang dinhmun daw, midang neihmi daw. Nei thei si lo, neih lo tikah ziang si. Rel sia, sim sia, hrial hua tinak si. Ka ruat rero himi hi kan Laimi Khristian lakah hin Satan hin a hlawhtling bik awm mang e aw tiah ka ruat. Iksik awknak hi. Pastor le pastor karlak ah, rawngbawltu le rawngbawltu karlak ah, mithiam le mithiam karlak ah, anih kha Pathian hmang seh, anih kha Pathian thluasuah seh ti hnakin si lo sawm. Iksik awknak, relsiat awknak a rong suak cu sin a tam hau kho. Hnaṭuannak hmun khalah Laimi panga an ṭuan cutin khatin. Amah mi hi Satan in a hlawhtling zet ding ka ruat si. Cun kan nunnak ah iksik awknak a rong thlen le ve tein, Bawipa, kei hi mi ṭha lo ka si, tiin na phuang lo ding Pathian hnenah. Iksiknak hi thinhengnak hnak hmanh a ṭihnung um lai. Aw, a pariatnak ah kan tuah lo dingmi thawi pehpar pariatnak ah tisa cak hiarnak riamter dingin zianghman ruat hlah uh. Kan tisa cak hiarnak tampi a um hau kho. Cu kan thinlung control dingin sim a si. Thinlung in in rak mawng cu minung hi si lo sawm. Na thinlung lungput a dik. Na thinlung in mi na hua si le ziang si, na bia duh lo, na mitkem. Asinain na thinlung in mi na duh si le ziang si, a parah ṭhatnak na tuah. Kan nun in mawngtu action ngaingai control tu hi kan thinlung a si. Curuangah ziang si, na tisa cak hiarnak riamter tuah suak dingin ziang thu hman ruat hlah, na thinlung kilkhawi ṭha aw, tinak si. Chin Standard Version cun tisa cak hiarnak tuah dingin tum cia hlah uh a ti. Tuzan cu cutawkah zu kan in kei cu, tuzan cu cutawkah khativek kan tawk kei cu, sual tuah dingin hitawkah khua khan hlah uh a ti a si. Ruangah tuah lo ding lam tui ta pawl kha kan von zoh a si le, nun sang in nung ding hin Pathian hin in beisei si ti uh law, nun sang in nun danglam. Khami dingah khan cumi dingah cumi buai na ngah a ṭul. Cumi sungkua na pian a ṭul, cumi miphun na si a ṭul timi pakhat hmanh a um lo hau kho. Tuah lo dingmi pakhatnak ah thim hnaṭuan pawl bansan uh, hlon thlang uh a ti. Cu lawnglawng ah khan kha kan nunnak ah sual bet ṭeiṭei cingin Khrih tetti kan si thei lo, min Pathian an hmu thei lo. Pathian kan par kha a lungawi thei lo. Buai ruri lovin, zuri lovin, hurkhuang lovin, nupa sualnak tuah lovin, sual aw lovin, iksik aw lovin, thinlung khuaruahnak khal in tisa cak hiarnak ruah ti pitlin dingin khua khang lovin a ti. Cule tuah dingmi pali in ron khih hmuh. Himi a thupi tuk. Tuah lo dingmi pariat, tuah dingmi pali. Atu rori ah na hmang suak, na nunpi a si ah hin cun na nun a danglam tengteng ding. Na kiangkap minung na pehtlaih dan a danglam ding. Khrih hrang khal ah tetti ṭha na si ding, palai ṭha na si ding. Aw, pali, a pakhatnak ah tu caan neta caan zim ah Bawipa rong thei ringring a si ruangah ziang si, kan ihthahnak a si in kan thawh a ṭul. Hi Bible in ziangtin a ti, itthat thawhharh caan a cu tuk zo a ti. Itthat timi thawi pehpar aw cun von mitthlam uh la, itthat cu ziang si, kan cawl cu si lo sawm. Ziang khal kan ruat lo, kan hna a ngam tinak si. Cumi kha a si lovin thlarau lam dan ah Bawipa a ronnak ni a nai tuk thlang ruangah hin nang cu thlarau lam daithlannak a sin, thlarau lam dawngdahnak a sin, Pathian ngaihsak lonak lak a sin, Pathian ngaihsak sal dingah na ihthahnak a sin tho aw. Min an duhduh an nun khal len, anih khal zumtu a si, anih khal piangthar a si, anih khal cutin a um poi cuang lo pi ti hlah. Nangmah a rori kha Pathian ngaihsak, Pathian duh zawng tuah dingin na ihthahnak lak a sin tho aw a ti si. Cumi cu kan tuah tengteng dingmi si. Zumtu lak khalah Pathian mithmai zoh in Pathian lungawi zawng in nung dingin kan thawh a ṭul. Efesa bung 5 cang 14nak ah a itthatmi pawl ṭhang thlang uh. Thihnak ihsin tho thlang uh, cutiin nan parah Khrih cu a tleu ding a si. Na ihthahnak ihsin na tho i Bawipa, na hrangah nun ka duh a si. Ka nunnak hi run hmang aw, ka aw run hmang aw, ka thiamnak run hmang aw, kawhhran sung ih ka telnak run hmang aw, na hrangah man nei in hman kha duh na ti le ve ten Khrih in a lo tlet ding a ti. Khrih huham thil ti theinak in a lo bawm ding a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Kannih cu voi tampi kanmah in kan duh lo cu si lo sawm. Thawh kan tum lo, Pathian hrang nun kan tum lo, Pathian hrang serhthiam kan tum lo, Pathian thu te nun kan tum lo. Bawipa hin in bawm a duh zet nain mi tampi cu kanmah in kan paih lo. Curuangah a pakhatnak ah kan tuah ding ih hi caan neta karlak ah hin Pathian fale pawl, Pathian in beiseimi cu kan ihthahnak ihsin ṭhang a si. Na ihthahnak ihsin na ṭhang a ṭul. A pahnihnak ah ziang si? Eng thuam in thuam aw uh a ti. Eng thuam, tleu thuam in thuam aw uh. Cumi kha Sahrekiau version ah cun khawvel tleu sungih ral do dingah hriamnam lak uh a ti. Mirang ah cun armor a ti. Ral do zik tikah ziang a thupi? Hriamhrei si. Ral donak hriamhrei. Tuiṭum kan khua le kan ram ih do awknak a thlengmi ah tuiṭum kan Chin State tla kha ramleng sin kan rak cuan nasa si. Ziang tak hen bang ke maw kan ti. Nain kan dai thei lo a si ko ding. Fimkhur le ralrin thu ah pakhat khat ah tla a si ko ding. Thawmvang kan theihmi cu a netnak ah kan khua le kan ram in urkang sak ciamco ti kha si. Ziangahtile hmanrua kan neihmi a thlau a tuk ti si. Meithal kan nei lo, kan neihmi pawl le a cau tuk, a mal tuk tikah. Curuangah ral donak ah neh ding cun hriamhrei, hriamnam, hmanrua kan neih kha thupi tuk. Kan Bible kan von zoh tikah thlarau lam ral donak ah cun ziangtluk bom kan ngah ti vek lam a rak si lo. Kannih kan domi cu Efesa kan zoh asile, bung 6nak lamah Efesa kan zoh asile ziang si. Kannih kan domi cu thi le sa nei milai an si lo. Vancung ih thlarau sual a ummi an si. Cumi pawl cu tisa dan ih meithal le a hiang pawl ih bom pawl ih neh theih si lo. Pathian ralthuam na hman ka hman tengteng a ṭul. Curuangah Pathian in kan hman dingmi ralthuam paruk in rak pe. Thupi tuk cumi pawl kha a tawizawng tein ka run rel ding. Ruangah nitin ih thlarau lam ral kan do awknak ah hi caan neta ih kan um tik khalah hin sual ih nehmi si loin, thlemnak ih nehmi si loin, thlemnak nehtu, sualnak nehtu, nehnak nun thawi a nungtu kan si theinak dingah Pathian hin ralthuam in pe zo. Kan hman ding ziang maw? A pakhatnak ah aikhap ai a ti. Efesa bung 6 cang 13 ihsin cang 17. Taikhap ai ah thutak nan tai ah khap uh. Taikhap hi in run zoh ta uhla, minung kan nunnak a thupi zet. Taikhap a um lo asile, a tlak asile ziang si, kan thlancak thei lo, kan umdan a fuh thei lo, si lo sawm. Cuvekin kan nunnak ah taikhap cu a bet, si lo sawm, mawi tein. Cuvekin Pathian thutak hi na nunnak ah taikhap vekin a bet a um ringring ding si. Cumi cu thlarau lam ral donak hi nehnak neh theinak ding si. Cumi ding cun baihat tla ṭul, Bible a luat theih tla a ṭul. Pathian in ziangtin ha a ti, kan tonmi thu ah Pathian thu theih a ṭul. Curuangah taikhap bangtukin thutak nan tai ah khap uh a ti. Thupi tuk aw ti uh law, a pahnihnak ah ṭaangphaw, Rom ralkap pawl, Paul in a run mitthlam ih ṭaangphaw si lo sawm. Cumi kha hitin a ti, ṭaangphaw ai ah dingnak kha nan ṭaang ah song uh. Dingnak a va thupi ve. Ṭaangphaw ai ah ti. Ziang ruangah so voi tampi kan nun hmual a neih ṭheu lo ti si len. Piangthar ti aw cing si, Pathian fa ti aw cing si, kan hrokhrawl tuk, kan depde tuk. Kan nunnak ah dingnak a um lo. Hnaṭuannak ah le kan hrokhrawl. A bur ih cangvaihnak ah le kan hrokhrawl. Curuangah khan kan sim kan rel rero khal le, aye, a depde tuk lo in ti. In zum thei lo. Kan rel fai rero nain kan nunmi in an zum thei lo. Curuangah raldonak ah ṭaangphaw ai a ti, ṭaangphaw thupi tuk si lo maw? Cumi ai ah dingnak, na nunnak ah dingnak, ka nunnak ah dingnak a ṭul a si. Ti uh law, tuisun ni ah a pathumnak ah kedam ai ah daihnak thuthang ṭha phuanhiarnak kha hruk uh. Kedam a thupi tuk. Kedam na nei lo asile ral na do tikah hlan a feh thei lo ding. Zum in a phunphun in a lo sun mei ding a si. Thuthang ṭha cu daihnak thlentu a si, nunnak thlentu a si. Thuthang ṭha kan phuang ding, thuthang ṭha kan phur ding, kan thlennak kip ah. Cu thuthang ṭha kan sim vivo si le, kan thlennak vivo ah daihnak palai kan si vivo si. Pathian sunglawi sin ko seh. Tuisun ni ahcun keimah tla voi tampi ka si ve. Kan ka ihsi a suakmi kan ruah tam bik hi thuthang ṭha a si nawn lo ve, ti u law. Thuthang ṭha kha phur vivo aw, na thlennak kip ah kedam vekin bun vivo aw. Mi an ṭul bikmi thuthang ṭha aw kho. A palinak ah thirphaw ai ah zumnak kha keng ringring aw. Zumnak hi Pathian in kan nunnak ah thirphaw, thirphaw maw? Phaw a ṭul cu si lo sawm. Nami von sa awk ding khalah si lo sawm. Phaw. Cu vekin zumnak na keng ringring ding si. Pathian parah ṭhum aw in na nung ringring ding si. Bawipa in himi hi a ti thei. Bawipa in himi hi a neh thei. Ka Pathian a nung a si timi na nunnak ah kaikhet ringring aw. A panganak ah lukhu ai ah rundamnak kha la uh. Lukhu a thupi tuk cu si lo sawm. Kan ruahnak, kan thluak ziangtinkim maw, lukhum khan siat ding a hum cu bangtukin rundamnak kha la aw a ti si. Aw. A paruknak ah ralnam ai ah Pathian ṭongkam kha keng uh. Hleice in ral in in run do zik tikah si lo sawm. Nam kan neih lo ahcun si lo sawm. Kan him lo cu. Nam kan rak keng a si len kan rak sat ve thei si lo sawm cu vekin. Kannih cu AK-47 keng dingah in ti lo. Thlarau lam ral donak ah ziang si. Pathian ṭongkam thutak si. Curuangah Bible in ziangtin ha a ti timi hi kan thei thuk deuh deuh tum ding i Pathian in zir aw kan ti ding, Pathian thu sungah kan ciah deuh deuh ding i kan nunnak hin Pathian a luang suak vivo a si len kan thlen cincin kha thlarau lam ral donak ah Bawipa nehnak in pe vivo ding a si. Curuangah hi caan sia le caan neta ah hin Pathian minung pawl in kan tuah dingmi cu ziang si. Eng thuam a simi Pathian ralthuam in nitin kan thuam awk a ṭul. A pathumnak ah sun i um vekin mawi zetin um uh. Voi tampi cu ruat i kannih Laimi hi sun dress le zan dress hi kan nei dang lem lo te si ke maw tla ka ti ṭheu voi nih khat. Nu le pawl zan ihnak si awm ak tak sursum sul si vek i, khualak vak tete tla hi ka hmu phah ṭheu i. A tlangpi thu ahcun Mirang pawl ti vek cun zan ihnak hnipuan an nei si. Cule a leng suahnak hnipuan an nei. Kannih Laimi lak khalah a cangkang hmaisa sa cun cuvek cu an nei ko. Zan ihnak hnipuan thawn in lakphak dawr vek an to dah lem lo, bazar ti vek biakinn an khawm dah lo. Zan ihnak hnipuan kha zan ah cun an hmang i sun ah cun sun i hruh dingmi a mawimi, zoh a remmi hnipuan an hruk ṭheu. Cuvekin kan lungput thawn seh, kan thuam awknak hrimhrim Pathian thu zawng in seh, taksa dan zawng khal in zoh a remmi, a mawimi kha si a ṭul. Curuangah kan sam meh tiang khal in a huap thluh ding. Feh awknak ah maw? Pathian fa kan sinak kha a zatin a lang thluh ṭul si. Kei lawngte hi von cei dan ciamco ka sam lam hi cu ka nei lo i. Mani ah khan ka innsangnu in malis i a va nuam ve, ka lu ron thim aw ka ti, a thim tum thim ding ka nei lo. A cucu ai ka sam, sam ka rak nei lo ual ti kha ka von mang suak i. Ka sam ron thim aw ka ti, thim ding a um lo. Hiti sam von thim kha, hiti von hmeh kha, a khi yang a bang deuh caan ah khan a vong nuam zet cu sam ka neih lai ah cun maw. Ok, ka vong kir sal ding. Kan thuam awknak hrimhrim khal hi a thupi tuk, a thupi tuk. Culen, a netnak ah, hiti na ron ti bet, Bawi Jesuh Khrih in thuam aw sawn uh a ti, cang 14nak ah. Ziangtin so Bawi Jesuh Khrih thawn kan thuam awk ding? Kan Bawipa Jesuh Khrih le a um nawn fawn lo. Hnipuan hruk vek rori in, hnipuan kan hrukmi cu maw, kan thlennak kip, kan fehnak kip ah kan hnipuan in thlun ho kho. Kanmah ah bet ringring. A umzia sawn cu, kan Bawipa Jesuh Khrih in leilung tlun a nun lai, a rak nun suahpimi nunzia kha nan thlennak kip ah, nan fehnak kip ah, angki bangtukin nun suahpi uh a tinak a si. A va thupi tak em ti uh law, tuisun ni ah. Jesuh zumtu kan si nain, Jesuh zumtu nun i kan nun nawn lo tikah voi tampi cu a piangthar ngaingai pei maw in ti ṭheu si. Cu si dinhmun cu ziangtin so Pathian hnenah mi kan hruai ding, Khrih tetti ṭha cu kan si thei ding, a cang thei lo si. Kan Bawipa Jesuh Khrih in mi a duhdawt zia von ruat sal uhsi. Cui nun kha kan nunnak ah a tangdor zia kha von ruat uhsi. A dungthluntu pawl ih ke a kholh mai. A mak ho ko. Cu lawng man si lo, a ding fel tuk lawmmam. Sual nei lo a si. An soisel rero nain, a sualnak an hawl rero nain, a sualnak an hmu lo. Minung hmuh dan khal in maw, fel zetin a nung si. Cu lawng hman a si lo, ziang si. A hleice in a Pa ih thuthlun in thih tiangin a nung a si. Ruangah kan Bible ah Johan kuat khatnak bung 2 cang 6 kan zoh asile, zokhal Pathian thawn pehzom awknak ka nei maw, Pathian thawn kan pehzom aw a titu cun a ti, Jesuh Khrih bangin a nung ding a ti. Tuisun ni ah hi caan neta bik ah hin Paul in Rom khua ih zumtu pawl hnenah nan nundan kha atu rori ah hin ṭhin uh, rem aw uh. Hi tuah ding pariat pawl, hi tuah lo ding pariat pawl hi hlon uhla, nan nun ah sin cemter uh, bangter uhla, hi tuah ding pali pawl hi tuah uh a ti. Hmanhmawh uh, atu rori ah hin nan nun suahpi a ṭul a ti. Tuisun tui caan hi ruat hnik uhsi. Kan nun ah danglamnak a um a ṭul ho kho. Na nunnak ah danglamnak mi nan lo hmu maw? Ka nunnak ah danglamnak mi nan hmu maw? Kan nupi, kan pasal, kan fate te nan hmu maw? Cumi cu Pathian a beiseimi a si. C.T. Studd in hitin rak ti, nun pakhat te lawng kan nei, cui kan nun cu a tawi tuk a ti. Rei lo te ah a ziamral a si nain Pathian hrang ih kan nunmi cu kumkhua catuan a daih a ti. Ruangah duhdawtmi u le nau, tui caan ah hin Paul in zumtu pawl kha hlon ding a timi pawl kha nan paih le nan phur le a ti lo. Atu rori ah hin a ti a si. Caan neta pirpili khen um ruangah kei khal ka lo sawm duh hai si. A rak ngaitu Pathian fale pawl, atu kan caan, caan sia, caan neta ah hin hrekkhat cu Pathian thu a sim thei ta kan si ding. Pathian thu sim thei kan si len kan kaa rori Pathian thu, Pathian duhdawtnak hmanhmawh zet ih kan sim caan a si. Kaa in kan sim thiam lo a si len Pathian fa kan sinak hi kan nun rori ah kan thlennak, kan hnaṭuannak kip kan lanter caan a si tu caan hi. Thuawk caan a si nawn lo. Relh rero caan a si nawn lo. Pathian fa ka si, Pathian ka duh, Pathian hrangah ka nung, kan ti vulvo caan a si. Cuti vekin na nung ih zan a cem ih khua a vang ih kan Bawipa Jesuh Khrih a rung taktak a si ahhin cun na par le ka parah cuvek kan nung a si ahcun Pathian hi a diriam zet ding ih sal ṭha le sal rinum na ti ṭha Pathian in ti ding a si. Ruangah tuizan caan ah duhdawtmi unau, kan caan hi a liam cing ding. Zaangfahnak caan sungah a netnak kan thleng thlang. Mithianghlim Bawipa in zan khat thil thuah in lawr thei ringring a si. Cumi thluh vete in kum 7 harsatnak leilung tlunah um ding. Asinain amah a zumtu zate cu kum 7 harsatnak hlanah van ah hruaisam in kan um ding ih cu kum 7 harsatnak cem zawng ciah ah khan kha kan Bawipa Jesuh Khrih leilung tlunah siangpahrang uktu dingin a rung ṭum ding. Tu hi kan hrangah caan ṭha, caan sunglawi, Pathian hrang ih man nei zet le mual nei zet ih kan nun suahnak ding caan Pathian in in pekmi a si ruangah daithlang lovin kan nun zoh sal uhsi. Pathian in beisei dan vek in kan nung maw? Kan nun in Pathian a lungawiter maw? Kan nun ah mi in Pathian an hmu maw? Zoh sal in kan nunnak tla Pathian sunlawinak hrangah hi caan neta ah hin nung suak cio dingah ka lo sawm duh hai si. Pathian a thu kan zate hrangah thluasuahnak peksak hram seh. Amen.